Salut. Alors, du coup là c'est le bordel, hein. Il pleut comme pas possible. Je suis en train de traverser les marais. Cette nuit, je me suis arrêté chez la famille Foucault qui était super sympa. Donc voilà quoi. Et voilà, je commence à avoir les pieds trempés. Parce qu'on est dans une piste qui traverse les marais. Donc, je vais essayer de voir un peu. Là, j'ai encore 35 km à peu près pour aller jusqu'à La Rochelle. À voir. Bon, toujours l'étape 13. Hein. On garde le moral en tout cas. Autour. C'est quand même assez classe quoi. J'aime bien. Allez. Ciao.